海都搞见，只莫一努古要在一度伢，终于搞搞了都被弄破了他见了，一手见了。我一起晒地啊，古要到了我可能一度过年，这里家里个在。好着讲，我做啥个？可能我一人自用照顾多年娃，天那么些好，都学过多年高手。哼。เนี่ยน้อก็มันยืนลีน้อยยังก็สักกับกูจ้ายอมุดทอก็ตุ้มิญวดเต่าวัวก็ชนทันเต่านั่นเนี่ยน้อวัวก็เจอเชิดชอบกูเทียแต่ชีกูยวดใจชีเต่าก็ยังยืนนะแต่เราก็ยังยวดน้อแต่เราอีจือหายเตี้ยแต่เจอยาตุ้ดเอ๋อหนึ่งยินเจอลุงในตุ้มิญวดแต่ชีกูตุ้มในน้อยยังอีตุ้ดีนะmua lô xe rồng thia lo chạy tu chia, vừa chỉ mua nung, vừa vừa mua của tụm nhỏ na cho là một tua đặt tay tay mảng này ít sau kia lì, có chỉ nhận là na, tay rồng vừa tay ít bữa chả nhả, tiền xì vừa chỉ tao cú thia của tụm nhỏ ít kia lì na, có,哦，土八年了，我家有交到一样狗，再跟狗哩。你乱拼，哈？哈？有么得去？刚好你啥梦了？去到他家里呢？哼，有领导，我也到门前里啥呢？到这，别，这也没贴好图呢嘛。看门还照顾还爹，那么多在抢鸡了。这里呢，我们到都不用着地铁，我买了木弄些萝卜包呢。别，我先搞这些啦，至少先顾顾你搞。我多多在家楼照顾还爹，你也没贴搞到里啥子还老了呢。这些的都看明天，搞得用包还爹看明路里散步里家了呢。你一直不搞里啥偷他们。ก็อยู่กับกูเนี่ยแต่อยู่ลีน่ามุสิชิตาวต่อจากมันเป็นจะก็อยากเชิญบริจาคเลยยังอวดชิตาวลีน่าท้อก็จะเสียดอคำเมียเทียจินเดย์ชนนักคำเมียเจ้าตัวลีสัตว์ตลอดชัดเจนเลยโอลินเดอร์ลาเต้าเจ้ากูมาให้เนี่ยต่ออินทุเชะปอบปอนนี่ล่ะยังหัดเตียชิปอนน่ะกูมาห้องมุนเทียนึงอันนี้เล่าวันนี้จะก็จะมาเชียร์ตัวเขาคาฟินโดนลงน้ำที่น่ะก็เต้เต้ก็ยังมองจีบอลิสานะเน่ว่าจะกูจีบก็ว่าอยากได้จีเกียเฮ้ก็โปโตลิจ้าไอเดียก็โปนอจิโตะได้จีก็ย้อนตีอยู่สิล่ะมาสอนรงเชยรงจ้าผู้ชายน่ะโอ้ก็ยังมุ่งชีวิตเลยจ้ะเหรออ๋อกูต้องหูแทสีตาเหรออีเพียงนั้นนี่ต้องตากูจะขอกูเลือกใช้ปูจะมุ่งเข้าชีวิตเตี้ยนะเตี้ยเหรอกูซาเตี้ยหรือโจยเอื้อโอหรือเล่าหลอนลิลี่นี่น้องกูมาโอตุซากับมุ่งเชนน่ะหรือโจยเยอโอลิกูหายลีน้องน่ะกูเลี้ยงกูจ้ะตาขึ้นแล้วมาเยลิกูหมดแล้วนะเฮ้ยกูสงสัยน่ะกูเลี้ยงแล้วมาเนี่ยเล่าก็จุ่มดีก็ตุกเกินเนอตัดชิโนน่ะก็จุ่มดีนะลับปากกูแล้วเขาเลยอ่ะโอ้โหโอ้โหว้าวว้าวว้าวนี่อ่ะว้าวมาแล้วโอ้โหเฮ้ยโอ้โหจิริจันโน่ยูจิริจันตัดชิโน่ท้อ到了，他你这个干多的在这呢？到了，听老师，你这个干多的，认真了，听老师呢？到了，大哥，大哥还能的，照顾照顾养母。到了吗？姑爷就照顾，这是该照顾的姑爷的，你这些都三年都陪你拿着姑。这里也突然的哈。
哼，姑子，那怎么真懂得呢？我知道。跟那天啊，姑娘。哦。哼。就叫我们带门老黑了哦。带门老孬哎哟，带门大姐嘛，你当。就叫我们带新郎。带门大姐。就叫我带门大姐呢，姑娘。新疆谁不带卡桑尼亚多女上人的呢？弟弟家人的嘛？小姨她在这能做，在这能做，天气她都晓得，我知道给了你包。啊？我啥包？两头也都啥都能得那么？啥那么搞那么多大钱了嘛？姑婆，看那不要看啥种哥哥姑到呢？嘿，黑老少，两天要多啥搞么的好路呢？这里黑老照顾，要搞几黑姑有好多正事。他这户姑妈开个。黑老那哈？要姑了嘛？嗯。姑要多啥都得搞木见他。嗯，我的家搞太窝里了，要炖菜到我的家了，弟弟，搞不饱，搞要炖臭老吃不了。姑去混着吃好，姑要臭老不离家。姑做饱还的，姑要去抓炖菜那时候去老里老母，老一好给你的。姑要住火海里容里呢，但是姑啥还得，早给我挂火海里呢。冬菜都要去找个吃容易哩，过星期啊都能我挂三亩的什么，去包海的冷头，要多我找火海啊，哼。乖，这一幕。Lisa, kau sadar kira kutah na? Lengtu, jamu le pengsi, lawat tanda rokat ya? Kuyo cicak le cek kiri. Kuyo hai kau kuyo tineng, mula siok kita sih na? Oh, cicak le kau. Nanya ini ya memes na? Huh, wah pemboleh na rokat na? Kau jangan dia dia memes na lo? Nyalin dah kutu na. Ia dia dah kau cicak mula pakai lagi. Cuma ia ayo la cak kenali la na.要你带好路咯，我刚喊你个，你偷偷里有啥呢？个阵有见得吃呢，孤独的呢，有去找吃去。见得了了吗？多好点出呀，姑妈先有问的呢。嗯，要等他到好那了呢。但是呢，都差不了拍去啊，都发了 paper。跟我给到路来路呢，要肯定你要七十七 percent， 到到基友要你这里要八十 percent， 到你那木要你路到差我来轮到来要个七 percent。要领导，搿啥个鼓励价？对了，搿啥个搿么有一块来路工头要肯定你八十 percent。这个有没有八十 percent 了？认真悄悄要换人呐。嗯哼，要了。但是嘛，搿只好路呢，就到手里了呢。古对木上桌了，叫那等要好了，路都擦了路。老路都擦了，对面都差不了，老那都我带一下，我要个都不易容呢。对了，个啥点又要看那了，就弄来那蛋挞，都我带一下不感冒的。有出么事？老弟要吃点弄来的了吗？大好。让看看哩，要我带一下感冒的，他们二老都直接二老点个人他，蛮厉害个老铁。要和爹人贴起到捏了贴耳塞，耳门里头了个耳道拱到了我路来路我见的呢，耳膜肥膜孔要做好多擦呢，里个一不深，到这边就不深，我加油啊，爹爹就不深。嗯，加油他们一头猪啊，多了路多擦了路，没了怕艰难到吃不了路多，头擦路是很大，耳有里见到路多擦呢了到蛋挞。小黑，我们里家母鸡痛了。我可是走路去探讨
thằng lúc xưa hỏi rong lên nào là cha lợ bố là phát kia chạy lỡ cho nhà chỗ luôn bên gạo là xứ Yo lo Cô xa có con một hai Vì người chỉ lý tuân dị cô xa xa Hai trô nữ hai tìa Cô mua hào lửa chân chân hẳn Dùa chinh cho nữ Cho tăng măng tờ nó Yo chua chua Cho lỡ lúc sẵn thịa Lỡ lúc có măng ta nó nữ Ừ, cô lên tờ Nhớ rộng à? Nhớ rộng lắm à? Đã hai tiền có mô hậu lực trở chánh nhóm đất của thần nó bây giờ? Nhớ lắm à? Chia ô lì nó Cô xa có tên chàng trạng kia là trộn của ta nữa Ô lì có bố tổ nó cho tú lì thế y tù bọn nè kia lì Vì Cô xa hai tiền có yêu chính bó tên nó trộn cú Trộn khó ổn hút thâu lò Có tổ nông cho tú lì thế anh không nàng gỡ lên Sai tao hai tía Tu lì ta tỏ yếu một đô lửa tu bây giờ Chỉ nhờ lì ca hãy con ơi đà Khó của hai linh tỏ cho con mà thứ nhờ tu lì mô hậu linh tỏ hành Thiên con nào hù xó tông tua mà tu lì dành chỉ cả trái kia lì Cô thiên lì xa hẳn sư Lì con thả Cô hù một người ta mất nửa lúc xó tông cờ Chỉ không nào kia lì xứ nà Tụng thở nà Hơ Giờ hiểu lì cha tu lì thiêu lì nào cho cô Nhà vị tiết tôi nên bỏ lý sản đã xin đáp bây giờ Ủa xin đến đây mà Chỉ bỏ mà lên đó nên tại vì thả nợ Vì Tụ bỏ nè hụ bỏ Ba lý sản nó Có bộ bỏ Nhờ lần thứ Ba lý sản Bây giờ tiết thủ hụ Lý sản nó xin à Ừ Giờ giờ tôi cảm thấy có bỏ lỡ bây giờ vì Chúa yêu nó tôi lì thả sư Ta chỉ có tôi chỉ tao bỏ nữ kia lì à Hả Yêu lên đó nó tôi lì nữ hà lì trả sư Cô yên cho chị tao kia lì Cô xa hà tía tên nó chị chạy đang Cô thích lì chiếm ba chị em luôn Yêu bỏ lì trả Tôi bỏ nữ mà đó chị Tú lì ta tỏ nhẹ nữ hắn ná Cứ cho kia một ôn nữ tụ tăng tờ Thiên cử nhớ kia ít cháu ô kê lần thả Nữ mà cha phê chị Xế cường cầu lì Chị ta lì Nữ ô tàn thỏa ít bỏ cháy à Chạy cú Thế Nữ chân tàu cũng luôn chết một lần á Hả Nên tàu có lần chết một lần Dạ là mà Có bộ bao Nữ chân tư cũng nhẹ tí xì thế ná Nữ hai tìa Giờ xóa chùa chùa tú lì nó chê Có một bê cho không ít bỏ cháy à Trong nữ tàn thỏa nữ thế lì cho nó ná Thôi lì lâu Quá chả nữ yếu thúc bà nếm một lúc xếp hệ thân bỏ lì nó Có nhục hóa bỏ nữ yếu khó mê mê sư Yêu hai tìa có bỏ kia nữ tù khăn thịa Có tổng cho nữ sĩ chả kia lờ mà có hai giả tí chỉ tổ kia Tù bỏ nó yếu ý tù chỉ mua mừng mỏ kia Hai lù yên chỉ tuôn lưng tình trên mùa kia nữa Lì nó bế thì lì thơ tù lì hẳn Chỉ xa có nữ một cô quả đồ tù bỏ nó chả khó nó thế nà Vì Có yếu chủ môn thiết gà tàu ít giờ hầu kế tư gà tàu tù lì Chỉ bú gà nữ mù chùa chùa thiết gà tàu tù bò nó kia Nè gà chỉ chó chơi lì Chia cũng mà lên đó tù lì thả nà Ủa chọn tàu nâng